Jagamise rõõm on Lord Somersby õukonnas tuntud juba ammustest aegadest. Küll aga ei olnud ülejäänud maailm seda veel proovinud. Nii otsustaski hea Lord Somersby jagamise rõõmu ka teistele tutvustada. Et jagatud rõõm on mitmekordne, levis see kiiresti üle kogu maailma. Räägitakse, et kohati isegi kaugemale. Somersby, mõtle lennukalt. Nüüd ka uue mahlaserra Barberi maitsega.